بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. M baadiŋolu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bii luŋo, luŋ baa lem, Komboŋ fele jaŋ. Ala la luŋ baa lem, miŋ ye a loŋ ko domandiŋ moo si a fo noo ko neŋo te a bankee la noo. Nte la jeeroo to, meŋ waajibiyaata m bee ye, wo le m bee si a fo ko الحمد لله رب العالمين. M bee si Ala tentu. Tumoo meŋ na ate le ka baaroo ke, wo koolaa a si a joŋo tentu wo baaroo kaŋ. I ye a loŋ baaralaa faŋo mu Ala le ti. Bari niŋ a pareeta a la hinanteyaa kaŋ, n si a fo noo ko kaari lem karandirilaa ti jannuŋ, wo karandirilaa kaari le ye a karandi, wo karandirilaa kaari le ye a karandi, a ye a tara dookuulaa muumee mu Ala dammaa le ti, سبحانه وتعالى. Wo kamma la ɲanta le ŋa a tentu baake. Dookuu baa le keta jaŋ. A ka bonko korontoo le be keeriŋ doroŋ, bari dindiŋ doolu loota jaŋ, wolu mu lonnaa baalu le ti. Wolu mu lonnaa baalu le ti. Silaŋ ŋa a miira karandirilaa ɲiŋ, a maŋ jara moo ka a fo ko ŋa a seedeyaa ko a ye dookuwo ke le. A maŋ jara wo la. Moo wo moo maabeeta jaŋ, i ye a loŋ ko karandirilaa ye dookuwo ke le. Wo kamma la a maŋ jara ka a seedeyaa ko a ye dookuwo ke le. Xanaa kay ka a jayi doroŋ, ka Ala tentu, ka a tentu, ka duwaa ke a ye. Wuluulaalu fanaŋ, a maŋ jara moo ka a fo ko i ye a kata le. Kaatu niŋ wuluulaalu maŋ i diŋolu dundi nuŋ, karandiroo te sooneyaa la. Ŋa a miira a te sooneyaa la ka moo ka dindiŋolu tara i la kordaalu kono, ka i karandi diyaakuyaa. Wo kamma la wuluulaalu fanaŋ a jarata le. Niŋ moo ye Ala tentu, i ye itolu fanaŋ tentu. Kabiriŋ i ye dundiroo ke fanaŋ, n na miiroo to i niŋ ustaasoo ye ɲoo maakoyi le. Niŋ a tara nuŋ ɲoo maakoyoo maŋ ke, dennu ɲiŋ dookuu baa te ke la noo Ala niŋ a la kiilaa ye. Ɲiŋ dookuu baa te ke la noo misilimeyaa ye. Ɲiŋ dookuwo a maŋ ke ko Ɲoofele dookuwo lem de. A maŋ ke ko Gambiya la dookuwo lem. Misilimeyaa la dookuwo lem. N si a loŋ wo ɲaama. N si a loŋ fanaŋ ko a kummaayaata de. A kummaayaata Ala maafaŋo la. A kummaayaata bankoo kaŋ. A kummaayaata Ɲoofelenkoolu la. A kummaayaata Kombo bankoo kaŋ. M bee si a loŋ wo ɲaama. Nte daal m be a fo la ko الحمد لله رب العالمين. Niŋ meŋ si a fo noo wo ɲaama, i si a fo wo ɲaama. Saayiŋ suwo kuuta, ŋa a miira suukulaalu bi jaŋ, n si feere ke doroŋ, i ye suukuwo kumaase, ŋa naa duŋ kacaariŋo meŋ ŋa a safee nuŋ puru ka futandi baadiŋolu la. Bii, m maŋ naa gamoo la, kaatu m maŋ a noo le, jaatoo le maŋ a noo. N na ɲiŋ kacaa meŋ tambita Birikama, a ye n jaatoo maa baake. Wo le ye a tinna ŋa kayitoo taa, kayitoo ɲiŋ niŋ ŋa a taa n te loo la, m be sii la le, wo be m maakoyi la le. N na loobaliyaa wo be m maakoyi la le, wo le ye a tinna ŋa safeeroo ke saloo keeɲaa la, puru ka kacaa jee. Saloo mu feŋ ne ti meŋ a fanuta baake le. N si a ke n na mawduu dars, n si a ke n na topikoo ti meŋ n na kacaa be taa la niŋ jee la. N si ɲiŋ noo nuŋ, ŋa domandiŋo meŋ loŋ, ŋa microphone muta doroŋ, komi n ka dalita a ke la ɲaamiŋ, ka a saata doroŋ n kuŋo fee, bari wo niŋ n dunta a kono doroŋ, m buka n faŋ arrêter noo. Fo i si a je doroŋ m be wuli la le ŋa loo, ŋa keeɲaa ke miŋ ye a loŋ ko a si ke noo ko niŋ m bota jaŋ montooroo be lafaa la le. Wo kamma la, suukulaalu si suukuwo laa, wo koolaa ŋa naa duŋ kacaa kono. Jaata fuloolu bi jaŋ ne, Ismaila Senghor fanaŋ bi jaŋ, a niŋ a baadiŋolu mennu naata, m bee si ɲoo maakoyi ŋa ɲoo fuu, n si a loŋ ko moo kiliŋ na luwo ti jaŋ, ɲiŋ luwo a maŋ ke moo la luwo ti, a maŋ ke saatee la luwo ti, a maŋ ke moo faamaa la luwo ti, walakin Ala la luwo lem, a niŋ a la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam. Bisimillahi. Ŋa a fo ali ye ko n na kacaariŋo m be a ke la saloo le ti, saloo keeɲaa. Alamaa Ala ye m bee deemaa ŋa ke salilaa ti. N na bii luŋo labeŋo, niŋ a ye nafaa soto, wo le ŋa bo jaŋ ŋa ke salilaa ti. N ka sali buŋolu kono, n ka sali misiroolu kono. Misiroolu ɲanta le ka faa tep ɲiŋ salilaalu la. Wo le ɲanta. Meŋ ye n dundi jee to nak, wo lem Kiilaa ye meŋ banke, sallallahu alayhi wa sallam, a ye meŋ fo ko moo wo moo ye londoo nuŋ, londoo meŋ Mansa Tallaa si hadamadiŋolu nafaa noo jee to, alkiyaama loo luŋo, Ala si i karafe ko n ka n na faloolu karafe ɲaamiŋ, malaayikoo si i kenkendi i ye i samba jahannama. Woto londoo a dooyaata ɲaa wo ɲaama, m maŋ a fo ko i ye ke moo ti meŋ daa warata, daa waroo ate maŋ beteyaa. Bari i ye domandiŋo meŋ loŋ, i ye meŋ loŋ, ŋa wo le fo, ka wo saata moolu ye diinoo kuuɲaa la, wo nte tana ti. Kiilaa ko niŋ moolu soolata a la faŋ, fo i ye a ɲininkaa, i maŋ soŋ ka yitandiroo ke a la, ŋa meŋ fo nuŋ koomanto saaɲi saaɲi, hadiisoo le miŋ ye a loŋ ko a sahata, kaatu Ibnu Maaja wo le ye a fiilaa. Wo kamma la, m be n na katoo daŋo dii la Mansa Tallaa la, m be suji la Ala sembe baa kaŋ, m be m faŋ majii la Ala ye, ka a fo ko, والله على ما نقول وكيل، وهو ولي التوفيق. N na ɲiŋ kacaa meŋ ŋa a tomboŋ n faŋolu ye aniŋ baadiŋolu, m bee si a loŋ ko, lonnaalu ye a toolaa ko, قاعدة كلية من قواعد الإسلام. Wo le ɲiŋ ti ko misilimeyaa la tunkuŋo lem, tunkuŋ kiliŋ nem misilimeyaa tunkuŋ luuloolu kono. Bari meŋ keta jaakaaloo ti jee, a naata ɲiŋ tunkuŋ naanoolu bee le muura. A keta saloo ti. N ko misilimeyaa mu tunkuŋ luulu le ti, saloo mu tunkuŋ kiliŋ ne ti wo tunkuŋ luuloolu kono. Bari saloo naata ɲiŋ tunkuŋ naanoolu bee muura. I bee tarata a kono. Wo le ye a tinna a kummaayaata baake. الصلاة لغة تطلق على الرحمة. Niŋ a tara الصلاة wo lem saloo ti Mandinka kaŋo to. Niŋ i ye a bondi Araabu kaŋo to, Araaboolu ka salaatu toolaa ko ate lem neemoo ti. Salaatu fasaroo si ke noo neemoo ti Araabu kaŋo to. Alkuraanoo ye a naati le. هو الذي يصلي عليكم أي يرحمكم. Ko ate lem Mansoo ti meŋ a ka neema ali ma. Jee Mansa Tallaa ye salaatu le naati jee. هو الذي يصلي عليكم. الصلاة, a fasaroo si ke noo القراءة, wo lem karaŋo. Salaatu fasaroo Araabu kaŋo to a si ke noo ko karaŋo. Alkuraanoo ye a naati. ولا تجهر بصلاتك أي بقراءتك. Ala ko Kiilaa ye ko, niŋ i be saloo la, a maŋ jari i ye wuuri santo. ولا تخافت بها. Suuto saloo niŋ i be a kaŋ, kana kullondi, bari a maŋ jari i ye wuuri santo. Moolu bee ka a kalamuta ko kaari be suuto naafiloo la. Jee, الصلاة بمعنى القراءة. I la karaŋo a maŋ jari i ye a banke santo, hadamadiŋolu bee ka a moyi. الصلاة Araabu kaŋo to, a fasaroo si ke noo duwaa. A fasaroo si ke noo duwaa. Alkuraanoo ye a naati le. N ko الصلاة Araabu kaŋo to, a fasaroo si ke noo ko duwaa. Alkuraanoo ye wo naati le. وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم. Ala ye ɲiŋ banke Kiilaa ye, a ko a ye ko, niŋ misilimoolu naata, i ye sadaa bondi, i ye a dii i la puru i si a futandi i ɲoŋ misilimoolu ye, i ɲanta le i si duwaa wo misilimoolu ye. A ko a ye ko, وصل عليهم, i si duwaa ke i ye. الصلاة, Araabu kaŋo to, تطلق على الاستغفار. A si ke noo junube kafaroo ɲinoo. Salaatu si ke noo junube kafaroo ɲinoo. Alkuraanoo maŋ a naati, bari kiilaa la hadiisoo ye a naati, صلى الله عليه وسلم. A ko: بعثت إلى أهل البقيع لأصلي عليهم، أي لأستغفر لهم. Mansa Tallaa ye n kii ko ŋa taa Madina, Madinatul Munawwara la fureelu be laariŋ daameŋ to, i ka a toolaa Albaqi. Ala ye n kii jee fo n si taa ŋa duwaa ke saawunte fureelu ye. Jee kiilaa ye salaatu le naati jee. لأصلي عليهم، يعني لأستغفر لهم. Fo n si kafaroo ɲini i ye. Woto assalaatu, araabu kaŋo to a fasaroo fanuta baake le. Bari niŋ i ye a bondi araabu kaŋo to, i ye a samba naŋ diinoo kono, meŋ keta misilimeyaa diinoo ti, i ye a samba naŋ sariyaŋo kono, في الاصطلاح الشرعي، lonnaalu ye a fo ko, assalaatu, ate mu Ala batoo le ti meŋ, baaroolu lem, mennu ye kabaroolu soto meŋ keta ihram kabaroo ti, Alkuraana karaŋo be a kono, jimoo bi jee, sujuudoo bi jee, salaamuroo bi jee. Wolu le kafuta i naata ke salaatu. Lonnaalu waaliita kumakaŋo ɲiŋ ye a bondi muntoo le. Assalaatu kumakaŋo a bota muntoo le. Doolu ko kumakaŋo, Al Imaamu Nawawi be wolu kono, ko i ye a bondi araabu kaŋo to meŋ i ka a toolaa salawiin, wo mu fasoo le ti, a be hadamadiŋo jaatoo le to. Wo le ye a tinna assalaatu, niŋ i ye a je Alkuraana kaamiliŋo kono, i ka a safee waawun ka tara jee, kaatu salawiin waawun be a kono le. Niŋ a tara a bota wo kumoo le kono. Doolu ko, kumoo ɲiŋ meŋ keta salaatu, i ye a bondi من الصلة, wo lem baadiŋyaa cokiroo. Kaatu saloo lem juloo ti, meŋ ka cokiroo ke joŋo ye a niŋ a maariyo teema. Feŋ buka joŋo niŋ a maariyo siti ɲoo la, i ye naki ɲoo kaŋ niŋ a maŋ ke saloo ti. Ate le ka joŋo sutiyandi Mansa Tallaa la neemoo la, ka a futandi a la buuɲaa to, ka joŋo futandi Mansa Tallaa la arijanoo kono. Wo le ye a tinna, doolu ko assalaatu kumakaŋo a bota assilatu le bala, miŋ ye a loŋ ko ate lem cokiroo ti. Ate saloo, Ala batoo lem meŋ a warata baake. Ate le warata Ala batoolu bee ti misilimeyaa kono. Nafaa baalu le be jee nak, duniyaa nafaa aniŋ laakira nafaa. Foloo foloo, saloo, a ka liimaaniyaa sabatindi misilimoo sondomoo kono. Meŋ ka soŋ ka sali. Meŋ ka soŋ ka sali. Niŋ n ko meŋ ka soŋ ka sali, a fasaroo be ɲaato le. Ka soŋ ka sali kuu le meŋ koleyaata baake. Fo niŋ Ala ye a soneyandi moo meŋ ye de. Ka soŋ ka sali. Misilimoo niŋ a sonta ka sali, a la nafaa foloo foloo meŋ a be a soto la jee, wo lem liimaaniyaa ye sabati i sondomoo kono. I si a je i la liimaaniyaa si labaŋ, a ye ke semboo ti meŋ ka dookuwo ke i la baluwo kono. A la dookuu foloo foloo meŋ a be a dii la i la, wo lem ka niyo kumakaa, a ka soŋ Ala la yaamaroolu la. Meŋ ŋa a loŋ ko, hadamadiŋo a la jawu foloo foloo, wo lem a niyo ti. Hadamadiŋolu mennu ka i jawuyaa, wolu mu jawolu le ti, bari jawundiŋolu le mu i ti. Hadamadiŋo la jawu baa, meŋ ka a toora duniyaa niŋ laakira, wo lem a la niyo ti. Saloo ka naa le ka niyo kelendi, ka liimaaniyaa sabatindi jee, ka a tilindi. Alkuraanoo le ye a fo: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Saloo, Ala ko kiilaa ye ko, salawaatoo londi. Niŋ i ye a londi a londi ɲaa, a be i nafaa la baake. Kaatu a be i fatandi la kuu jawu baaroo la, aniŋ konkuwolu, aniŋ A be sabatindi la fanaŋ, i si semboo soto ka Mansa Tallaa too finkoŋ, finkondiroo miŋ ye a loŋ ko ate le warata Ala batoolu bee la. Anduŋ ali ye kuu wo kuu baara, fo ali ka sali le baŋ, fo ali buka sali, Ala ko Ala ye a loŋ ne. والله يعلم ما تصنعون. Saloo la nafaa foloo foloo, wo lem ka niyo kuma ka a bondi tilimbaliyaa kono, ka a samba tiliŋo kono. Ka a bondi waroo kono, ka a samba famba jiwo la. Ka sondomoo bondi haasidiyaa la, ka a samba hinanteyaa kaŋ. Nafaa fulanjaŋo, wo lem ka fatiyaa dundi misilimoo sondomoo kono, aniŋ hinanteyaa. I si a je misilimoo si soŋ tooɲaa la. Niŋ n ko fatiyaa, m maŋ a fo ko ka murubaa taa ka moolu kelendi. M maŋ a fo ko ka yaayi mbedoolu kono ka moolu neŋ. M maŋ wo fatiyaa fo. Saloo ka fatiyaa meŋ dundi misilimoo sondomoo kono, wo lem i si soŋ tooɲaa la, hani niŋ tooɲaa boyita i kaŋ. I ye haaɲi i ye soŋ tooɲaa la. I ye haaɲi i ye soŋ tooɲaa la, tooɲaa ye lankenema, a ye bankee santo, a ye taama, hani a tara tooɲaa boyita i wuluulaalu kaŋ, hani a tara tooɲaa boyita i baadiŋ lakaraboo kaŋ, hani a tara tooɲaa boyita kiliŋ na i la kaabila moolu kaŋ, hani a tara tooɲaa boyita i teere le kaŋ. Saloo ka wo dii hadamadiŋo la le. خلق الشجاعة والجود. M bee ŋa a loŋ ko hadamadiŋo mu daafeŋ ne ti meŋ a kaabakuyaata baake. Ate lem daafeŋo ti meŋ a la alhaaloo buka sabati kuu kiliŋ kaŋ. Kabiriŋ Ala ye daaroo ke duniyaa la, bankoo be ɲaamiŋ nuŋ, hani bii bankoo be wo le ɲaama. Foɲo siifaalu mennu ka fee nuŋ, hani bii wo le ka fee. Fankaasoolu mennu be jaŋ nuŋ, hani kabii wo le be jaŋ. Yiroolu mennu be looriŋ nuŋ, hani kabii wo yiri kiliŋolu lem. Ninsoolu ka kuma ɲaamiŋ nuŋ, meŋ be Adama la jamaanoo, hani bii i ka kuma wo le ɲaama bii jaŋ. Saajiwolu wo ɲaama, baalu wo ɲaama, wuloolu ka hawuroo ke ɲaamiŋ nuŋ, hani kabii wuloolu be wo le ɲaama. Bari hadamadiŋo maŋ tara wo ɲaama. Hadamadiŋo, ate mu daafeŋo le ti meŋ غير ثابت في أحواله. Ate ka yelemaŋ yelemaŋ ne. Hadamadiŋo, sanji 1000 kooma, a ka i laa buŋolu meŋ kono nuŋ aniŋ bii, a ka i laa buŋolu meŋ kono i fatata le. A la taamaraŋolu sanji 1000 kooma, aniŋ a la bii la taamaraŋolu i fatata baake le. A daajikoolu, sanji 1000 kooma, jamaa le falinta jee de. Hani a tara a bee buka faliŋ noo, bari jamaa le falinta jee. Wo kamma la, hadamadiŋo soolata baake jooraŋo la meŋ si a sabatindi noo daajika kendoo la. Wo jooraŋo la meŋ warata a bee ti, wo lem saloo ti. Ate lem daafeŋo ti meŋ, niŋ Ala ye a la harijee firiŋ, a ye jaata sahoo soto, a ye kayiroo soto, a ye darajoo soto, moolu ye a kalamuta, a si a faŋ wara. Ate lem wo daafeŋo ti, ate hadamadiŋo. I si a je a si bulujaa ke. A si bulujaa ke, a sondomoo si jaa sembentaŋolu kaŋ aniŋ fuwaaroolu la. Niŋ Ala ye a harijee semboo la, i si a je a si a faŋ wara. A si ke moo ti meŋ, niŋ a ɲapita sembentaŋo kaŋ, niŋ i ɲaa ye a je, i kijoo si i fara. Janniŋ i be wo loŋ na, i si hadamadiŋo korosi. Tumoo meŋ na a ye dalasi 100,000 maabo, fo a ye a maabo bankoo le kono baŋ, fo a la armuwaaroo kono, fo a ye a maabo banki le baŋ. Wo koolaa a niŋ moo benta miŋ ye a loŋ ko dalasi 100 dammaa le be a bulu. A la feere wo feere wo lem ka wo dalasi 100 buusi wo kendeŋo bulu, ka a laa a la dalasi 1000 kaŋ. Ate lem wo daafeŋo ti. A la kuwolu kaawakuyaata baake. Niŋ a maŋ maakoyiroo soto doroŋ, maakoyiroo meŋ bota Mansa Tallaa la kara la, a be baluu la ko Alkuraanoo ye a fo ɲaamiŋ: والعصر إن الإنسان لفي خسر. لفي خسر. Mansa Tallaa ko wallaahi, m bi naa kalla jamaanoo keeɲaa la. Jamaanoo meŋ ye a loŋ ko a ye fudiroo ke kuwolu bee la, ko hadamadiŋo lasiloo a bonota le, hadamadiŋo lasiloo kasaarata le. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Kanaa moolu mennu liimaaniyaata, i naata baara kendoolu baara, ko saloo be ɲaamiŋ, Farla saloolu aniŋ naafiloolu. Aniŋ jakkaboo be ɲaamiŋ, farloo lem, aniŋ sadaaboo miŋ ye a loŋ ko sunnoo lem. I ye a kanu. Hadamadiŋo lem ɲiŋ daafeŋo ti. Fanwaramoo, haasidoo, bulujaamoo, aniŋ sondome jaa sembentaŋolu kaŋ. Niŋ i lafita kana la ɲiŋ daajikoolu la, meŋ niŋ a be sondomoo kono, fo i naata laakira, fo jahannama le be a kuu la doroŋ i balajaatoo kono de. Wo le ka a seneyandi. Nauzu billahi min naari jahannam. Moo meŋ ka sali, i be tara la moolu le kono mennu ka soŋ ka sali de. Niŋ i lafita kana la ɲiŋ daajikoolu la, i be soŋ na ka sali. Moo meŋ ka sali, saloo keeɲaa la, ka saloo la maanaa bee timmandi. Feŋ foloo meŋ Ala si a harijendi a la, a la duniyaa baluwo kono, wo lem a si feŋ soto meŋ Araaboolu ka a toolaa rabatatul ja'si. Rabatatul ja'si, Ala ye bee so a la. Bari a soto koleyaata. I ye a loŋ meŋ ye wo soto, wo lem sondome tenkuŋo, hadamadiŋo sondomoo ye kummaayaa, wo lem rabatatul ja'si. I sondomoo ye kummaayaa. Niŋ Ala ye i harijee, a ye i la harijee firiŋ. Waati wo waati i la wo harijee kono, i hakkiloo ka Ala miira doroŋ. In ruziqa zakara Allaha. I hakkiloo ka Ala maa doroŋ wo harijee kono. I ka depaasoo fanaŋ bondi jee Ala la siloo kaŋ. Niŋ i ye misiri deteriŋo je, i la ŋaniyoo si ke ɲiŋ ti ko nuŋ, i be a fanundi la le. Niŋ i ye moo je meŋ maŋ daaɲiniŋo soto bii, i la maakoyiroo si futa a ma. Wo lem rabatatul ja'si. Bari i te soŋ na muk ka i faŋ wara hadamadiŋolu kaŋ i la harijee la firiŋo kamma. I ye moo wo moo je a la harijee firinta, a maŋ a ke kuwo loŋ, a maŋ a fo kuwo loŋ, a maŋ a la taamaɲaa loŋ, a maŋ a la feleriɲaa loŋ, wo maarii maŋ tara sallaalu kono meŋ Mansa Tallaa ye i jamuŋ, a ye i tentu, subhanahu wa ta'ala. Sallaa bika tara wo ɲaama. Misilimoo meŋ ka sali, a bika tara wo ɲaama. Niŋ Ala ye i harijee, i ka a tentu le. I si a je i ye a too finkoŋ. I ye depaasoo bondi wo harijee kono, ka a samba Ala dinkiraalu kono. I baadiŋ lakaraboolu, ko Kiilaa ye a fo ɲaamiŋ, a ko, ibda biman ta'ul. Niŋ i be depaasoo bondi la, Kiilaa ko, i si foloo i la dimbaayaalu la, wo lem i la futuu musoo, i wuluu diŋo, i wuluu faa, i wuluu baa, i baadiŋ lakaraboolu, i siiɲoolu, i taaɲoolu, wo koolaa hadamadiŋolu muumee. Ibda biman ta'ul. Sallaa ka a ke wo le ɲaama. Sallaa miŋ ye a loŋ ko a ka sali ala ahsani wajhin. Wo te naafuloo soto la. Dalasi 1000 bii, dalasi 900 bee, a ye a dundi dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko jalayiroo doroŋ duniyaa kono, a be wo le soto la jee. Jalayiroo aniŋ yankankatoo laakira, a be wo le soto la jee, a te soŋ na a la. Sallaa bika wo ke. Wo kamma la rabatatul ja'si, saloo ka wo le dii moo la miŋ ye a loŋ ko a sonta ka sali. Ka soŋ ka sali a be ɲaato le, a koleyaata baake le. Ko niŋ fuwaariyaa boyita sallaa kaŋ, a ka muŋ ne ke? A ka sabari le. A ka sabari le. Bari a te sabari la ka a faŋ fayi halakoo kaŋ. Sabaroo siifaa bi jee, wo mu faŋ halakoo le ti. Sallaa kendoo meŋ ka sabari fuwaariyaa la, a ka katoo le ke, suutoo tili ka halaaloo ɲini i la wo fuwaariyaa kono. Ɲiniɲaa wo ɲiniɲaa miŋ ye a loŋ ko halaaloo lem, i si a je ɲiŋ sallaa a te mallaa la, a be a ke la le. Fo i ka fitaroo le ke, i ka le joo, fo teeraŋo le be saɲoo to. I ka duŋ wuloo kono, ka loo teyi, ka naa ka a waafu. Bari daal, i la wo fuwaariyaa kono i te sii la ka i faŋ dii halakoo la. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Alkuraanoo le ye a fo. Sallaa kendoo be wo le ɲaama. Wo le ye a tinna i si n na alifaalu je, n na kunuŋ keebaalu, i ka dookuwo ke fo i tiyoo ye koyi lew. Muŋ ne ye a tinna? I sonta nuŋ ko saloo mu tooɲaa le ti. Rabatatul ja'si, saloo ka wo le dii hadamadiŋo la. Ali maŋ a je ntolu dindiŋolu be ɲaamiŋ, n be fuuriŋ ɲaamiŋ, dindiŋolu si a ke tu n ye. N buka soŋ ka sali. Niŋ moolu be lansari saloo la, i si a loŋ ko n be football dulaa to. Niŋ moolu be fitiri saloo la, i si a loŋ ko n bota football dulaa to, n ka naa muruŋ, janniŋ n bi naa futa la, a si a tara fitiroo la waatoo banta fereŋ. Niŋ moolu be saafu saloo la, i si a loŋ ko n be ataaya miŋo la, walla n be paree la pour ka taa night cluboo to. Ntolu buka soŋ ka sali. Ntolu fondinkee jamaanoo ko n buka soŋ ka sali. N buka soŋ ka sali. Wo le ye a tinna rabatatul ja'si n buka a soto noo. Ali maŋ a je n be fuuriŋ ɲaamiŋ. N buka soŋ ka dookuwo ke. N buka soŋ ka wuluulaa batu. N buka soŋ ka i lamoyi yaamaroo la. N buka soŋ ka ɲoo maakoyi. N maŋ ɲoo kanu fanaŋ. Muŋ ne ye a tinna? Saloo le buka ke. Misilimoo, niŋ i buka sali, i ka fuu le doroŋ. Niŋ i maŋ tuubi, niŋ i faata i bi taa la jahannama de. Niŋ i buka sali, wallahi, Ala te soŋ na i ye kummaayaa. Ala le buka soŋ. Niŋ i buka sali, i te kummaayaa la muk. I be tara la fuwo la. I ye tara fuwo la. Niŋ Ala maŋ i so tuuboo la, Ala hiinanteeyaa to, doroŋ niŋ i faata i bi taa la jahannama. Dindiŋolu ye a fo jaŋ ne. Ala maŋ dindiŋolu ye meŋ saata jaŋ, kana a muta ko dindiŋolu la kumoo lem. Dindiŋolu la kumoo nte, keebaa baa la kumoo lem, wo lem Ala aniŋ a la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa feŋ wo feŋ fo ali ye jaŋ doroŋ, dindiŋolu la kumoo n ka wo le janjaŋ, bari dindiŋolu ye a bee saata jaŋ ne. N be suwo kono n ka n lamoyi i ka meŋ fo, biriŋ n naata jaŋ fanaŋ, i ka meŋ fo ŋa a moyi le. Meŋ tuta jee doroŋ, wo lem ŋa feere ke, ŋa Ala tentu. Ŋa Ala tentu. N bee le ɲanta Ala tentu la, bari ɲoo felenkoolu ɲanta Ala tentu la. A keta kaaba kuwo ti de. Ali si hakke tu n ye nak. Tooɲaa fo dinkiraa buka diyaa. Tooɲaa fo dinkiraa buka diyaa. Tooɲaa fo dinkiraa, a buka diyaa. Bari meŋ ye a tinna n ka a fo Ala ye a loŋ ne, wo lem ŋaniya ɲiimaa doroŋ. Ka lafi n bee ŋa a nooma doroŋ. Ka lafi n bee ŋa a nooma. Tooɲaa, tooɲaa, n bee le ɲanta Ala tentu la, bari alitolu ɲanta Ala tentu la ka tambi moo jamaa la de. Wallahi. Sunkutu doolu loota jaŋ, i ye kuwo meŋ bankee, doo ye naa wo siti, moolu ka suukuwo ke ka a nooma, billahi wallahi tallahi i maŋ a noo. N be kali la a la faŋ ko i maŋ a noo, a te sisoolu kono. Wo kamma la Ala tentoo, tooɲaa, tooɲaa a siita le nak. Ala tentoo siita le. Balaŋo maŋ beteyaa de. Iblis, laanatullahi alayhi. Balaŋo, ate lem Ala sookiri foloo meŋ joŋo ye a ke, a ye a lankenemandi banta. Feŋ ne ye a wuluu nak meŋ ye a loŋ ko daaji kajawu baa lem. Wo lem haasidiyaa. Wo le ye balaŋo wuluu aniŋ waroo. Jumaa ye? Wo lem Iblis. Saytaane baa meŋ ye saytaanoolu bee wuluu. A ye n bembaa Adama haasidiyaa, kabiriŋ Mansa Tallaa ye a daa, a ko, وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Kabiriŋ Ala ye a daa, malaayikoolu la daaroo koolaa, jinoolu la daaroo koolaa, Iblis laanatullahi alayhi a la daaroo koolaa, sanji wuli jamaa meŋ ye a loŋ ko Ala le ye a loŋ. Kaatu ɲiŋ bankoo jinoolu le foloota ka sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo kabiriŋ i ye tiɲaaroo ke, Ala ye malaayikoolu yaamari i naata i bayi. Doolu taata fankaasoolu kono, doolu dunta bere huwolu kono. Wo koolaa le n bembaa Adama Ala ye a daa ka paree ka a jindi bankoo kaŋ, ka a ke a la kalifoo ti. Wo naata kuyaa Iblisi ye baake. Haasidiyaa ye a muta. A ko Ala ye ko, خلقتني من نار وخلقته من طين. Wo juubee de. Wo juubee de. Haasidiyaa te maŋ beteyaa. Ate ka sondomoo la miiroo le suki. A si a tiki. Sondomoo ɲanta miiroo meŋ soto la, fo ka hadamadiŋo maakoyi, a ye kayira siloo muta ka jee le bantambili. نعوذ بالله من الحسد. Ala maŋ n bee tanka la haasidiyaa la. Iblis lem daafeŋ foloo ti meŋ ye a ke, Ala ye a halaki le de. Kaatu haasidiyaa a ka daaji ke fula le wuluu, wo buka kayira wuluu. Wo lem waroo aniŋ balaŋo ti. I ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo, wo le mu n na nafaa ti. Wo le be n nafaa la duniyaa niŋ laakira. Ɲiŋ siloo, ate lem kayira siloo ti. Bari haasidiyaa ye i muta, a ye waroo wuluu i ye aniŋ balaŋo, i ye a loŋ ko jaŋ nem, i ye koola dii, i ye sila koteŋ muta. Wo le ye a tinna, sallaa wo sallaa ka a fo ko, اهدنا الصراط المستقيم. Siraatal mustaqim sotoo koleyaa baake. Kaatu janniŋ i be wo soto la, i ka waroo le fayi, i ye haasidiyaa fayi, i ye i faŋ majii Ala ye, i ye hiinanteeyaa, i ye soŋ tooɲaa la. Wo le ye a tinna sallaalu bee farloo lem fo i si Suuratul Faatiha karaŋ. Niŋ i ye Ala jamuŋ, fo i ye a miira ko Ala kontanta, i si naa duwaa ke meŋ kummaayaata baake. Duwaa meŋ kummaayaata duwaalu bee ti. Duwaa meŋ ye a loŋ ko ate le kummaayaata siimaayaa la. Ate le kummaayaata jaata sahoo la, meŋ ka laa daani waati wo waati. Duwaa meŋ kummaayaata harijee filiŋo la. Duwaa meŋ kummaayaata kambeŋo la. Duwaa meŋ kummaayaata kuwolu bee la, muŋ ne mu wo ti? Wo le mu Ala ye meŋ naati Suratul Fatiha kono. Ihdina siratal mustaqim. Maariyo, Alamaa ye n kandandi siloo la meŋ tilinta. Siloo meŋ tilinta, ka a muta a koleyaata, n baadiŋolu. Wallahi, Ala ka a harijee moo la meŋ diyaata a ye. Bari a koleyaata le. A sotoo koleyaata baake. Ali maŋ Alyahuudoolu je. Ala ye a la sooroolu jindi i kaŋ, Annabilaa Muusa kaŋ. A keta Tawraat, a keta soora 1000. Alkuraanoo niŋ a la ɲiŋ waroo bee, soora 114. Tawraat mu soora 1000. Soora, a ye aaya 1000 sii le. Kitaaboo ɲiŋ, a la kumoolu siyaata baake. Bari kabiriŋ Alyahuudoolu ye ɲiŋ kitaaboo karaŋ, ye Ala loŋ, ye tawhiidoo loŋ, i ka Ala batu. Wo koolaa Ala naata fisamanteyaa funtindi Araaboolu kono, i ye a loŋ ko ɲiŋ fisamanteyaa, wo le ye fisamanteyaa bee muura. Ala ka ɲiŋ ne fo nuŋ Tawraat kono, a ka ɲiŋ ne fo nuŋ Injiil, bari a funtita dinkiraa meŋ na, ŋa m baŋ wuleŋ ke, n te a nooma la bii, n te a nooma la saama. I ye a loŋ i ka muŋ ne fo? I ka a fo ko, "Nahnu abna'ullah wa ahibba'u. Nahnu abna'ullah wa ahibba'u." Wo le ye a tinna Alkuraanoo ka i danka doroŋ. Ka i danka doroŋ. Alkuraanoo ka i danka doroŋ. I niŋ i la wo diinoo miŋ ye a loŋ ko a bota Ala maafaŋo la. Ala ye a bee le buruka saaɲi. I be a nooma la fo i ye faa, i ye taa jahannam. Teme wo saabu fo haasidiyaa, aniŋ ka siloo je miŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ, i ye i faŋ wara ko i te a nooma la muk. Arafuhu, i ye a loŋ. Yahuudoolu ye kiilaa loŋ ne, i ye a suutee baake. Wa ankaruhu, i ye a soosoo, i ye i baŋ. Zulman, tooɲeeroo kamma. Tooɲeeroo kamma, katamathu, a ye a nuŋ. As-suhadaa'u, seedoolu, as-sahadata, seedeyaa. I maŋ soŋ ka seedeyaa ke. Yahuudoolu maŋ soŋ ka seedeyaa ke ko Muhammad, wo le mu daafeŋ baa ti meŋ Ala ye a mankutoo yitandi Tawraat kono. Ate le mu daafeŋ baa ti meŋ Eesa ye a kankulaa janniŋ a ka taa. I maŋ soŋ ka a nooma haasidiyaa kamma. Kiilaa ye a ɲininkaa, Abdullah ibn Salam, i la lonnaa baa le mu Alyahuudoolu. A ko a ye ko, "Ya Abdallah, hal kunta ta'rifuni hinama kunta fi dinik?" Fo i ka n loŋ nuŋ baŋ, tuma meŋ na i be i la diinoo kono, Alyahudiya? Ɲiŋ tambita i la, i ka n loŋ ne baŋ ko Ala ka nte le fo nuŋ Tawraat kono? I ka n suutee le tuma meŋ na i be balandiŋ? A ko a ye ko, wallahi, n ka le, ŋa i loŋ ɲaameŋ nuŋ, n maŋ wuluudiŋolu loŋ wo ɲaama nuŋ. A ko a ye ko ŋa i loŋ ka tambi n na wuluudiŋolu la. Bari i ye a loŋ, ya Muhammad, Alyahuudoolu ye i baŋ ko i te i nooma la haasidiyaa dammaa kamma. Bari itolu le ye i loŋ. Kaatu ite Ala le ye i fo n ye, Ala le ye i la mankutoo fo n ye. N diŋolu duŋ ka le i korosi, ŋa i loŋ. Bari ite Ala faŋo le ye i fo n ye. Fo niŋ i tambita n na doroŋ n ka a loŋ ko ŋa mankutoo meŋ karaŋ Tawraat kono, wo maarii le ka tambi teŋ. Ɲiŋ a ka daaji ka kuruŋolu le funtindi hadamadiŋo jaatoo to. A tarata wolu kono, niŋ Ala ye i jarabi niŋ fuwariyaa la, i si sabari, i ye soŋ halaaloo ɲinoo la. Alkuraanoo ye a fo le, sunkutu kiliŋ ye a karaŋ jaŋ. Alif lam mim, ahasiba annasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Fo, Mansa Tallaa ko, alif lam mim, Ala le ye a fasaroo loŋ. A ko ahasiba annas, alif hamsatu istifham lem. Fo moolu jikita le ko, i be a fo la ko ntolu mu misilimoolu le ti doroŋ, ŋa i tu wo ɲaama. Moolu ye wo le miira ko n liimaaniyaata doroŋ, n wuluuta misilimeyaa kono, ŋa i tu wo ɲaama. N te jaraboo jindi la ali kaŋ, ŋa ali exam, ŋa ali sumaŋ, ŋa ali jarabi, ŋa a juubee jumaa le be sabati la liimaaniyaa kono, jumaa le be sabati la salwaatolu kono, jumaa le be sabati la kuu kende baaroo la, jumaa le te pisa ali la. N si wo suutee, a ye a tara ŋa a loŋ ne kay. Hani kay ka lafi ka ali waaɲaari doroŋ. Bari hani n maŋ jaraboo jindi ali kaŋ nuŋ, ŋa ali suutee le. Kaatu Ala feŋ maŋ nuŋ a la. Bari malaayikoolu mennu ka kantaroo ke, fo wolu si suuteeroo ke misilimoolu la, misilime kendoolu i si i safee i la fayiloolu kono. Misilime naafikoolu i si a laŋ kenema i la fayiloolu kono, ɲiŋ kamma yawma yaqumul hisabu, i la kitaaboolu minnu ye a loŋ ko a be maaboriŋ, baabaa te a muta la, a te sinaŋ na, a te fili la, fo alkiyaama looluŋo, wolu si ke noo seedoo ti doroŋ kuwolu ye baŋ. Wo kamma la sallaa kendoo, ate ka kana ɲiŋ daajikoolu la. Niŋ Ala ye a jarabi, a maarii ka paasi le. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ye a fo. A ko, hadamadiŋolu bee mu moo kuruŋolu le ti. Ali si a ke tuŋ n ye. Alkuraanoo la kumoo le mu. Alkuraanoo le ka diyaamu. Kaatu mansoo meŋ ka diyaamu, a maŋ jara a ye sila ntolu la. A ko hadamadiŋolu bee kuruŋyaata le. Innal insana khuliqa halu'an. Hadamadiŋolu feediita le. Innal insana khuliqa halu'an. Hadamadiŋolu bee mu fisallaalu le ti. Innal insana khuliqa halu'an. Hadamadiŋolu bee mee faŋ loŋ. Innal insana khuliqa halu'an. Idha massahu sharru jazu'an, wa idha massahul khayru manu'an. Hadamadiŋo juubee doroŋ de, niŋ a maŋ fooleesuwo soto, a ka taama niŋ a siŋ fuloolu la. A tambita moo woo moo la, a si loo, ee kaari, ali be ɲaadii le? Kayira be, kayira doroŋ, i si a je a si a buloo dii a la. Wo tumoo fooleesuwo te a bulu. Niŋ a ye fooleesuwo soto, a ka doolu kontoŋ nuŋ, a be tambi la wolu la le. Saayiŋ a ɲanta mennu kontoŋ na, ka fooleesuwo londi, ka wolu kontoŋ, a be wolu tomboŋ na le moolu kono. Wo tumoo fooleesuwo le be a bulu, wo le ye a tinna a ka doolu kontoŋ. I ye a loŋ saayiŋ masimmaa le be a bulu. A ka doolu kontoŋ saayiŋ, niŋ a tambita i la, a be a buloo le wulindi la. Khuliqa halu'an. Bari masimmaa le be a bulu de, wo le ye a tinna a ka a buloo wulindi i la de. Saayiŋ nak motoo le be a bulu, kutamaa, a ye wo le jindi. Niŋ a tambita i la fep, kaatu a be bisiriŋ ne. Innal insana khuliqa halu'an. Idha massahu sharru jazu'an, wa idha massahul khayru manu'an. Niŋ a ye kayiroo soto doroŋ, i si a je a daajikoo ye faliŋ, i te a suutee la. I ye moo meŋ loŋ nuŋ kuluŋ, bii i te a suutee la kotenke. I niŋ i la baadiŋo meŋ, ali ka kuwolu taamandi nuŋ, ali ka baadiŋyaa coki nuŋ, ali ka ɲoo maakoyi suturoo kono, ka Mandinka kaŋolu taamandi suutoo tili. A si fili i la burayi, i te a je la kotenke, i te a la kuwolu loŋ na. A maarii si teeri kendoolu soto, a si kuu keɲooyaa kutamaalu soto, minnu ye a loŋ ko i nene maŋ a loŋ faŋ. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko hadamadiŋolu bee terediita le. Innal insana khuliqa halu'an, idha massahu sharru jazu'an, wa idha massahul khayru manu'an. Bari ɲiŋ daajikoo jumaalu le kanata jee, Ala ye a fo le de. A ko illal musallin. Fo sallaalu de. Saloo a kummaayaata le. Saloo, n ko a kummaayaata le. Moo woo moo buka sali, i maŋ garanti. I maŋ garanti Ala yaa. I maŋ kummaayaa Ala yaa. I la daajikoo te kendeyaa la noo. Tuluŋ, kumakaŋ doolu bi jee, tuluŋo le meŋ a be janjandiŋ na bankoolu kaŋ. A janjanta baake. Ka a fo ko moo doo buka sali, ate le fisiyaata sallaa doo la. Moo, n baadiŋolu, moo meŋ buka sali, wo be fisiyaa la noo moo la ɲaadii le? Moo meŋ buka sali, wo be fisiyaa la noo moo la ɲaadii le? Ka a fo ko kaari buka sali, bari a hiinanteyaata baake le. Haa, ɲiŋ kumoo janjanta fo hani taalibe doolu ka a fo le. Waayi, ali ŋa naafikiyaa bula waayi. Moo meŋ buka sali, misilimoo meŋ buka sali, wo be fisiyaa la jumaa la? Wo be fisiyaa la jumaa la? Wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut, law kanu ya'lamun. Alkuraanoo ye a fo le. Buŋo meŋ fuuta ka tambi buŋolu bee ti, buŋo meŋ lanfuta ka tambi buŋolu bee la, wo lem taaliŋ jaloo la buŋo. Ate ka tara jee le, a ye a miira ko a be suturariŋ, a ye a tara a be banta le. Moo, misilimoo meŋ buka sali, wo be fisiyaa la noo moo la ɲaadii le? Hani niŋ a tara a la soto feŋo a ka a bee janjaŋ moolu teema. Wallahi, Ala maŋ a tinna a ka a ke. Billahi, duniyaa dammaa le a tinna a ka a ke. Moo meŋ buka sali, hani niŋ a tara a la naafuloo, a buka feŋ domo jee, hadamadiŋolu le ka baluu a la, n ko, a te feŋ soto la jee. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. Alkuraanoo le ye a fo, Ala buka faniyaa fo. Alkiyaama loo luŋo, a la wo baaroo meŋ a ka a ke nuŋ, a be a hayina naŋ, a ka bunko tiyee tuŋ baa lem, a si a miira ko baraajoo be a bulu. A ye bori, a ye taa jee, niŋ a taata jee, a te feŋ tara la jee. N maŋ a loŋ Mandinkoolu ka a fo ɲaadii, Araaboolu ka meŋ toolaa sarab, sarab bi sin al ghayril mu'jama, wo lem sarab, siinoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tomboo soto. Suuraayaalu ka a fo a ye ko njunoo. A ka soto tili kandoo le to, ɲiŋ tiloo be kandiriŋ. I ye bere siloo muta, i ka a hayina naŋ, a ka boŋ ko jiyo lem. Haa, ŋeneŋenoo. I ka a miira ko jiyo lem. Niŋ i jikita a la, wallahi, i te i miŋ na. Niŋ a tara i jikita a dammaa la, i te i miŋ na. Salibaloo la baara kendoo alkiyaama loo luŋo wo lem. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. Moo meŋ buka sali, a la baaroo te kendeyaa la noo, a buka kuu kendoo fanaŋ baara. A ye feŋ wo feŋ ke, walla a ye a fo faŋ yitandoo lem. Ali n ka sali. Ali n ka sali. Musoolu niŋ keelu, dindiŋolu niŋ keebaalu, ali n ka sali. Wassalatu, تخفف آلام المصيبة عن المصلي. Saloo ɲiŋ, a tarata saloo la nafaa kono misilimoo ye, a ka masiiboo soneyandi misilimoo ye. Niŋ masiiboo boyita i kaŋ, a ye a tara i keta sallaa baa ti, i ye salijiwo muta, i ye sujoodoo ke Ala ye arakaŋ fula la, wo koolaa i ye i ɲaa tiliŋ santo, i ye i buloo dii Ala la, i ye sondomoo dii a la, i ye duwaa ke. I si a je i ye kuu kalamuta doroŋ miŋ ye a loŋ ko a be i la masiiboo soneyandi la le. Saloo ka masiiboo soneyandi misilimoo ye le. Alkuraanoo le ye a fo, يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Alitolu moo liimaaniyaa moolu, ali ali faŋ deemaa, ali ali faŋ maakoyi niŋ sabaroo niŋ saloo la. Niŋ sabaroo niŋ saloo la. Niŋ i ye a je a foloota sabaroo la, moo meŋ buka sabari, wo buka sali noo. Sabarilaa dammaa le ka sali. Sabarilaa dammaa le ka sali noo. Niŋ i buka sabari doroŋ, i te sali la. Muŋ ne ye a tinna? Ite, fajiroo le siita, i ɲanta taa la dookuu dulaa to. Anduŋ i silata ko niŋ i leetita, tumandoo baa to kuu be ke la i la. I ye a loŋ i be muŋ ne ke la? Ko niŋ i bota ko nte be ɲaamiŋ, i be meŋ ke la, i be bori la doroŋ i ye taa boosoo bayindi. Boosi doolu bi jee, niŋ i dunta jee, i te subaa sali la. A keta kaabakuwo ti. Bari misilimoolu, i ka a je le niŋ fajiroo siita, i be ɲoo bayindoo la doroŋ ka taa ɲiŋ boosoolu waliŋ. وتركوا أوقات الله سبحانه وتعالى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. N na fasaroo, moo kana a fasari ko n ko moo kana dookuwo ke, hani. N maŋ wo fo. N maŋ wo fo. Bari n ŋa dookuwo meŋ fo, n ŋa dookuwo meŋ fo, wo lem dookuwo meŋ ye a loŋ ko a be tara la sujuriŋ Ala ɲaasilaŋo kaŋ. A be tara la sujuriŋ sali waati luuloo kaŋ. Moo, nte dookuwo ke la kiilaa, nte dookuwo ke la ka kiilaa la saahiboolu sii. Bari i nene maŋ haaɲi, i nene maŋ haaɲi, waati kiliŋ a ye i daŋ. Waatoo ye i daŋ ne nuŋ de, kele doolu la. Bari wo ye kiilaa dimiŋ, fo a ye kaafiroolu danka. A ye kaafiroolu danka. Lahzab keloo, kuwolu duuta le, kantaroolu duuta, waati doo bi jee kantaroo duuta, fo lansar saloo, fitiri saloo, a ye kiilaa niŋ saahiboolu bee daŋ. I maŋ a ɲaa soto noo. Kaafiroolu ko i be duŋ na Madina saatee kono doroŋ. Kaafiroolu ko i be duŋ na doroŋ. Bari wo, kabiriŋ i ye ɲaa sotoo ke ka sali, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, labaŋo, niikuyaa ye a tinna, a ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke kiilaa daajikoo ti. Wo leŋ ka hadamadiŋo danka. Ka hadamadiŋo danka saliwaatoo kamma. Wo kamma la, n ko, ali ŋa feere ke n ka sali. Misiroolu kiideeta le. N baadiŋolu, ali ŋa feere ke n ka sali. Misiroolu kiideeta le. Saloo a ka masiiboo yonfandi misilimoo jaatoo la. Saloo a ka masiiboo yonfandi misilimoo jaatoo la. Wo kamma la Mansa Tallaa ko, n si deemaaroo ɲini ɲiŋ saloo la, aniŋ sabaroo. A foloota sabaroo la. Niŋ i buka sabari, n ko, i te sali la noo. Foloo foloo, n ŋa dookuu dulaa fo. Bari jee dammaa nte de. Jee dammaa nte de. Sunuyaa le be keriŋ. Niŋ i maŋ sabari, i ye a miira i si wuli noo i la laaraŋo kaŋ ka salijiwo muta baŋ? I te a noo la. Dookuu dulaa dammaa nte de. I be sabari la le, i ye jii sumaa maa. Walla i be sabari la le, i ye dimbaa mala, i ye jiyo kandindi. Puru ɲiŋ kamma i si a maa noo. Ɲiŋ bee sabaroo le ka moo maakoyi jee. Moo niŋ i maŋ sabari, i ye a miira i be bo la ɲiŋ saatee tonkoŋo to jana ka suutoo taama, saafu saloo ka naa saafoo sali Ala la ɲiŋ buŋo to baŋ? Niŋ i maŋ sabari, i te a ke la. N ko, niŋ i maŋ sabari, i te wo noo la. I te a noo la. I te i la laaraŋo tu la jee, ka naa Ala la misiroo waliŋ. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Sabaroo dammaa de. Musoolu bi jaŋ, ŋa a je kabiriŋ soomandaa, ali be ali la naafuloo bondi la, ka a dii Alkuraanoo la. Ali maŋ fasi, ali be siiriŋ. Bari, n be n faŋ yaamari la, ŋa ali yaamari ko, wo naafuloo ka bo daameŋ to, moo si jiki noo ko, kara doo mu naakoolu le ti. Dukare, niŋ ali sorota soomandaa juunoo, ali futata naakoolu to, jiyo be ali bulu, a siyaata ali bulu, fo ali ka a boŋ Ala la bankoo kaŋ. Neemoo lem de. N ko, jiyo le siyaata ali bulu, fo ali ka a bii, ka a boŋ Ala la bankoo kaŋ. Ɲaa sotoo le wo ti. Niŋ i ye a je hadamadiŋo ka jiyo boŋ yiroo kaŋ, a ye a ɲaa le soto. Wallahi, ɲaa sotoo le wo ti. Niŋ wo nte, i be a miŋ na le. Niŋ wo nte, i be a miŋ na le. وجعلت الهداية كيدا نسبي عبادة الله وجعلت الإله نفسا لزيد فإنه سعداء. N be n faŋ yaamari la, ŋa ali yaamari ko, soomandaa juunoo ali sorota naakoolu to, ali salijii mutoo ke jee, ali ye arakaŋ fuloo sali. Wo ye ke fajiri saloo ti. Wo niŋ subaa maŋ jote feŋ na. Ala le ye a dii kiilaa la, i ka a toolaa rahibatul fajri. Wo lem fajiroo la, hadamadiŋo la luutoo siyaa ka taa a maariyo la fajiroo waatoo. Rahibatul fajri. A niŋ subaa saloo maŋ ɲoo maa de. Wo arakaŋ fula foloolu meŋ i ka naa sali, ka a karaŋ duuma, ka qul ya ayyuhal kafiruna laa suratul Fatiha kaŋ, niŋ a diyaata i ye, aniŋ qul huwallahu, niŋ a diyaata i ye Fatiha dammaa karaŋ ɲiŋ arakaŋ fuloolu bee la, wo arakaŋ fuloo ali ka naa sali, a ye ke rahibatul fajri. Wo koolaa, ali ye saloo wulindi, niŋ ali be a wulindi la a maŋ jara ali ye sara, ali a wulindi duuma, ali ye karaŋ duuma, kaatu ali la kaŋolu mu ŋayiboolu le ti. Bii nak n lafita ka tooɲaa fo ali ye. Hani a tara bii le be kala na kacaa labaŋo ti ɲoo fele, bari billahi n maŋ pare ka ali jayi. N ko, ali ka salijiyo muta, ali ka sali. Bari niŋ ali be sali la, subaa saloo n ka a bankee le. Santo, keelu. Bari musoolu si a karaŋ duuma. Muŋ ne ye a tinna? Saloo be kummaayaariŋ ɲaamiŋ, Ala ko alitolu musoolu niŋ ali be a bankee la, alitolu dammaa le ɲanta wo bankeeroo moyi la. Niŋ musoo be saloo ke la, saliwaatoo meŋ a ɲanta bankee la, a be a bankee la de, bari a dammaa le be a moyi la. Wo nte bankee ti. I ka meŋ fo, i dammaa le be a moyi la. Muŋ ne ye a tinna? Ali kaŋolu mu ŋayiboo le ti. Musoo kaŋo mu ŋayiboo le ti. Musoo kaŋo mu ŋayiboo le ti, n baadiŋolu. N na ɲolu, n baariŋ musoolu, n na futuu musoolu, n ko musoo kaŋo mu ŋayiboo le ti. A maŋ ɲaŋ na bankee la santo. A maŋ ɲaŋ na bankee la santo. Ko musoo kaŋo mu ŋayiboo le ti. Ŋa a karaŋ Lahdari kono, wa talazzuzu bi kalamiha. Wa talazzuzu bi kalamiha. Musoo kaŋo mu ŋayiboo le ti. Niŋ i ye a je n ko n pareeta ka tooɲaa fo ali ye. Ɲiŋ tooɲaa ali dammaa ta nte. Nte faŋo be a kono le. Aniŋ moo wo moo ka i la moyi, i pareeta ka soŋ tooɲaa la. Muŋ ne ye a tinna? Saayiŋ musoolu lem suukuulaalaalu ti. Muŋ tuma ne wo naata diinoo kono? N si Ala daani, ɲiŋ kumoo niŋ a tara nuŋ a si taa noo foɲoo kono, lonnaalu si n jaabi. I si n maakoyi i ye n jaabi. I ye a je muntoo le, kiilaa la jamaanoo kono, musoolu ka bankeeroo ke suukuwo la santo, i ye a je muntoo le? Kiilaa la beloo koolaa saahiboolu la jamaanoo, i ye a je muntoo le musoolu ka suukuwo laa santo, i ye a je muntoo le? I si a fo n ye. I ye a je muntoo le, tabi'i tabi'in wa salafu salih, i ye a je muntoo le a daata? Muŋ ne ye a tinna saayiŋ, Mandinka musoolu lem suukuulaalaalu ti saayiŋ? Bari i maŋ ke suukuulaalaa dammaa ti. Saayiŋ i ka ɲaamu le ka doŋo ke. Taalibe doolu ye ɲiŋ idea support. Muŋ ne ye a tinna? Muŋ ne ye a tinna? Wallahi, misilimeyaa te yelema la noo muk. A te yelema la noo. Meŋ ka misilimoolu nafaa nuŋ kunuŋ, kiilaa la baluwo waatoo, Abubakar baluwo waatoo, Omar la baluwo waatoo, aniŋ Usman niŋ Ali ibn Abi Talib, karramallahu wajhah. Wo le be misilimoolu nafaa la bii luŋo la. Wo dammaa le be misilimoolu nafaa la bii luŋo la. Hani a tara a saataroo moolu bee kola diyaa la. Moolu maŋ lafi ka i la moyi a la. Wo kamma la taaliboolu fanaŋ ye a tu jee, i te a fo la kotenke. Kaatu niŋ i ye a fo moolu be jinkoo la le, walla i ye i tu jee i ye taa, walla sooma i la jiboo, i te feŋ bondi la jee ka a dii i la, wo kamma la ntolu bee ŋa n kola dii, n buka soŋ ka a bankee kotenke. Bari nte de, n maŋ a loŋ sooma de, bari bii n be a fo la le. A si ke noo ko sooma n be yelema la le rek. Bari bii n be a fo la le. Bii n be a fo la le. N ko musoo a kaŋo mu ŋayiboo le ti. Alitolu ali si Ala finkonnoo, subhanahu wa ta'ala. Ala too, ali si a finkonnoo a ɲaa wo ɲaama. Ali si Alkuraanoo karaŋ noo a ɲaa wo ɲaama. Ali si saloo ke noo a ɲaa wo ɲaama. Ali si Ala batoo ke noo a ɲaa wo ɲaama. Bari ka a ke nak ko Usman Jaata ka a ke ɲaamiŋ teŋ, n ko nte maŋ a je. La taaliboolu, ali si n maakoyi niŋ ali ye a je dulaa to. Haa, nte maŋ a je de. Haa, nte maŋ a je. N ko ali ŋa feere ke, ali ka sali. N na haajoolu bee, ali ŋa saloo dundi a kono. Haa, musoolu niŋ fondinkeelu. Kaatu n be wolu le diyaamundi la. N be wolu le diyaamundi kaŋ. N soolata musoolu la aniŋ fondinkeelu. Muŋ ne ye a tinna? Wo le mu ti ko, keebaa meŋ baluuta sanji 60, sanji 70, a buka sali, n maŋ a miira ko nte Omar Bun ndiŋo, n si a salindi noo. N maŋ wo miira kotenke. Pour ka a yaamari a ye saloo muta kotenke, n maŋ wo miira. N jiki lateyita le wo keebaa la kara la. Wo le ye a tinna n buka a diyaamundi kotenke. Keebaa toomaa nak meŋ ka sali fo a ye sanji 70 soto, a ka sali fo a ye sanji 70 soto, wo keebaa a maŋ jara ŋa a kawandi kotenke. Kaatu wo mu Ala la prisoner le ti bankoo kaŋ. Hani niŋ a maŋ jini noo a ka jini ɲaamiŋ nuŋ, Ala be a baraajoo dii la a la le. Hani niŋ a tara a buka loo noo a ɲanta loo la ɲaamiŋ, a ka loo ɲaamiŋ nuŋ, Ala si a baraajoo dii a la. Wo kamma la m buka wo kawandi, wo le ye a tinna keebaalu m maŋ wolu diyaamundi kotenke. Keebaalu, n ka fondinkeelu le fo, aniŋ n na futuu musoolu, aniŋ n na baariŋ musoolu, ko ali ŋa feere ke n ka sali. Misilime wo misilime buka sali, i ye feŋ wo feŋ banke i ka i faŋ ne neenee. I ye feŋ wo feŋ ke fanaŋ i ka i faŋ ne neenee. Wallahi, Ala te a juloo joo la alikiyaama loo luŋo la. Niŋ i be a julu joo soto la duniyaa kono le mu jaŋ de. Saloo ka masiiboo soneyandi ɲaamiŋ, wo le munajaat meŋ ka tara joŋo niŋ a Maariyo teema. Wo le mu sondomoo la kacaa aniŋ Ala teema. Niŋ i be saloo kono, saloo meŋ keta sali faayaariŋo ti, i sondomoo niŋ Ala le ka kacaa, subhanahu wa ta'ala. I si a je, a si duniyaa hamoo bee bayi. I si ɲina i la duniyaa hamoolu la, aniŋ i la duniyaa bataalu la. I sondomoo si foɲondiŋo soto. Saloo ka wo le saabu. Wo le ye a tinna moolu mennu buka sali, moolu mennu buka sali, a fo misilimoolu le mu i ti baŋ, fo i maŋ ke misilimoolu ti. Doolu bi jee, i ka i toolaa al-mulhidin, wolu mu moo jenkeriŋolu le ti. Doolu bi jee, i ka i toolaa al-ladiniyin, wolu maŋ diinoo le soto. Ŋa i toolaa ko i maŋ diinoo soto, bari hadamadiŋ te keeriŋ meŋ maŋ diinoo soto. Wo te keeriŋ. Hadamadiŋo meŋ maŋ diinoo soto, wo te keeriŋ. Xanaa kay, i be tara la diinoo kono miŋ ye a loŋ ko a be tooro la duniyaa niŋ laakira. Bari moo wo moo ye kuwo meŋ support, a ye a tinna i buka siinoo noo, i buka dahaa noo, wo le mu i la diinoo ti. Wo le mu i la diinoo ti. Wo le mu i la diinoo ti. Mennu ka a fo ko diinoo mu tuluŋo le ti, i maŋ a loŋ ko itolu fanaŋ ye diinoo soto le. I la wo miiroo, wo le mu i la diinoo ti. I ye wo miiroo meŋ support, a ye a tinna i buka baluu noo, i buka sii noo, i buka dahoo soto noo. I la naafuloo ka duŋ jee to, wo le mu i la diinoo ti. Moo wo moo ye diinoo soto le. Xanaa diinoo meŋ si i nafaa noo, aniŋ meŋ si i toora. Bari misilime lonnaalu ka wolu le toolaa ko i maŋ diinoo soto. Kaatu, inna dina inda Allahi al-Islam, wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wo le ye a tinna lonnaalu ko, misilime lonnaalu ko, alladiniyin, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ diinoo soto. Misilime doolu, i ka i toolaa fajaratul muslimin, wo le misilime saasaayoolu. Ala maŋ n tanka la ŋa ke misilime saasaayoo ti. Waaw, misilime saasaayoo. Ate moo buka a dadaa noo. Meŋ i ka a toolaa fajaratul muslimin, misilime saasaayoo, ate a dadaaroo koleyaata baake. Ala dammaa le si a dadaa noo de. Misilime saasaayoo, n ko, Ala dammaa le si a dadaa noo de. Kaatu, i ye feŋ wo feŋ naati a ye doroŋ, a be kuma kutoo le naati i ye meŋ be wo bantandi la. Tooɲaa wo tooɲaa i ye a naati a ye, a si kumoo naati miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo moyi nuŋ, niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i niŋ a si kele. Misilime saasaayoo. Ala maŋ n tanka la misilime saasaayoo. Niŋ i ye Suuratu Al-Munafiquna karaŋ, fo janniŋ suuroo be baŋ na, a niŋ misilime saasaayoo le ka kacaa. Iza ja'aka al-munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Lakazibun. Niŋ i ye Suuratul Baqara karaŋ, Ala foloo dulaa to a ye domandiŋ ne fo misilimoolu la. Wo koolaa doroŋ a dunta kaafiroolu la. A ye domandiŋ fo jee. Wo koolaa a dunta misilime naafikoolu la, misilime saasaayoolu. A diyaamuta jee fo labaŋo i ka a miira ko a te i bula la. Kaatu i la problème siyaata baake. I ye tooɲaa wo tooɲaa samba naŋ misilime saasaayoo ye doroŋ, a be kuu kutoo le